Makanya, saboh kidée nyan dub na ureuëng troh keunan. Padum boh rumoh troh ureuëng u keudée nyan. Nyan meunyoe jiran kidée mandum hana tinggai u keudée mandum-mandum. Terima kasih. Yang pertama sekali, jiran masjid nyoe na khususan dalam ibadat, sehingga Rasulullah sampaikan, "La salata li jaril masjid illa fil masjid." Hana kira sembahyang, arti jih hana sempurna sembahyang ureuëng-ureuëng nyang na berada di samping masjid, kecuali cit ibadat gobnyan, sembahyang gobnyan dalam masjid. Kenapa ke? Pernah ureuëng jak tanyong bak Rasulullah, "Ayyul buq'ah khairun ya Rasulullah?" Teuh teumpat nyang paleng gét di ateueh muka bumoe nyoe ya Rasulullah? Nabi han jeuet jaweueb, hana turi. Neutanyong bak malaikat. Malaikat pih hana noh jaweueb. Neutanyong bak Allah. Dari Allah nyan keuh neupeutreun treuk. Neupeugah lé Allah, "Khairul buq'ati fil ardi masajiduha." Teumpat nyang paleng gét di ateueh muka bumoe nyoe, walaupun bak geutanyoe kadang kureueng gét bacut, hai beu tajak, adalah masjid. Wa syarrul buq'ati fil ardi, teumpat nyang paleng brok di ateueh rhueng donya nyoe, kidée. Ha. Makanya, saboh kidée nyan dub na ureuëng troh keunan. Padum boh rumoh troh ureuëng u keudée nyan. Nyan meunyoe jiran kidée mandum hana tinggai u keudée mandum-mandum. Cuman lagée haba meunoe. Tanyoe nyoe ka berbeda dengan perjalanan udeb ureuëng awai, sehingga ka aneh uroe nyoe. Meubayang jiran masjid, sampéng pageue seumeujid teuh. Padahai jiran nyan watée gati kan 40 boh rumoh wie uneun timu barat, Gunong Barô. Seubeuna jih, meunyoe ureuëng-ureuëng nyang meungerti, meuseu lagée ureuëng-ureuëng awai perjalanan-perjalanan Rasulullah, nyan meusak-sak gaki di masjid lagée meusak-sak gaki u keudée uroe nyoe. Meuseu neubayangkan, kiban lé seubeuna jih perjalanan udeb nyang gét lagée ureuëng-ureuëng awai sahabat, neukeu ju uroe nyoe kiban ureuëng jak u keudée. Sidroe-droe ureuëng nyan na nyang jak u keudée 10 goe siuroe. Mi hana troh 10 goe hana mangat. Nyang keu meunan sahabat awai geujak u seumeujid 10 goe siuroe. Na ureuëng uroe nyoe kan, na nyang hana geujak u seumeujid sibuleuen ka. Nyang keu meunan sahabat awai, na nyang sibuleuen hana troh u keudée. Hana geureumpok u keudée sibuleuen nyan. Sigoe-goe geujak u keudée nyan lagée Junaid Al-Baghdadi geuseumayang lé 100 rakaat. Na tingkat lagée nyan. Jadi meunyoe neukalon ureuëng-ureuëng awai nyan, neupeugah lam kitab nyoe ka haba biya-biya, peue na taroe mah. Meusak-sak ureuëng lam masjid awai, nyan lagée ureuëng meusak-sak u keudée. Na nyang 10 goe siuroe, na nyang hana geuwoe-woe, keudée-keudée siuroe, na nyang hana woe-woe. Hana woe-woe ju. Ya.